Shalom, selamat pagi sereta selamat hari minggu ngagai bala menyadi ti dikerinduka dalam Jesus Kristus. Ke pagi tu kami ari raban gerija Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur enggau ati ti rindu sereta gaga ngelaluka penatai bala menyadi besembiang hari minggu nengah servis online baka ke sehari tu baka raban eklisia ari gerija Saint Peter Kulai, Saint David Sungai Udang Melaka, Port Dickson Anglican Centre, Saint Joseph Kemaman, gerija kitai di Arau Perlis sereta mega raban alumni ti udah kala enggau kitai besembiang di Saint Mary KL ke udah ngemulaika diri ke Sarawak tauka bepindah ngagai menua bukai. Lalu mega enda ditinggalka bala raban gerija Saint Mary tu empu iya nya SCAC Jalan Pahang, MAC iya nya Mentakab Anglican Centre di Pahang. Selamat datai mega ngagai semua nembiak Kristus di sebarang endur sida diau ti bisi enggau kitai sembiang nengah link tu baka ke pagi tu. Nya alai bala menyadi ti dikerinduka dalam Jesus Kristus, sebedau kitai neruska servis kitai baka ke pagi tu, aram kitai ngemunka pengawa tu ngena sampi. Aram kitai sama besampi. Apai kami ti di serega, ti pemadu bekuasa, ti dikelala kami nengah Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus. Kami amat beterima kasih sereta meri puji ngagai Nuan Apai ke Nuan ti agi meri kami peluang Tuhan Besembiang pagi tu Tuhan begulai enggau bala menyadi kami taja pen nengah servis online tu Tuhan kami deka muji ngemesai ngeninggika nama nuan sereta ninga jaku nuan baka ke pagi tu Tuhan. Nya alai Tuhan buka meh runding tiap-tiap iku kami Tuhan Jesus ngambika jaku nuan ti didinga kami nya lagi Tuhan masuk ngagai runding kami lalu rarat ngagai ati kami lalu tumbuh dalam pengidup kami baka leka utai ti tumbuh ba tanah ti ami Tuhan. Tuhan awakka kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring ketuai kami ti ngenataika jaku Nuan iya nya Reverend John Layang. Awakka jaku Nuan ti dikenataika iya nya lagi Tuhan ngubah pendiau pengidup kami laban semina jaku Nuan Tuhan ti ulih ngubah pengidup kami Tuhan Jesus. Lalu Tuhan pemati Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus ke ba kayu regang 2000 taun ti udah mai kemerdekaan ngagai pengidup kami Tuhan. Lalu jaku Nuan tu lagi Tuhan mega Tuhan deka mai kemerdekaan ngagai pengidup kami ari diatu datai ke belama-lama iya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan ti penuh enggau pengerindu, Nuan Tuhan ti penuh enggau penyiru. Kami pechaya Tuhan, Roh Kudus Nuan bisi enggau kami baka ke pagi tu, O Tuhan. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus ti kudus, ti penyelamat enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari satu Peter lima ayat 10. Lalu lebuh kita udah natka pemerinsa nya enda lama, Yahweh ti pun semua pengasih, ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya ti meruan belama iya dalam Kristus, deka ngaga kita nyadi baru. Ngering sereta negapka kita. Aram kitai sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Rajah Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu, minggu ke-13 udah Triniti. Lalu aram kitai sama nyebut sampi ke diletakka sehari tu. Tuhan Yahweh ti Pemadu Bekuasa ti udah ngangauka eklisia Nuan nyadi saksi ti nunjukka Nuan nya bisi dalam Kristus lalu mai mensia bebaik enggau Nuan. Saup kami nusui Berita Manah pasal pengerindu Nuan. Awakka semua ti ninga tau dibatak ngagai Nuan. Ulih iya ti diregang, ti megai perintah, enggau Nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama diau jenuh, kitai ningaka ministri Jaku Tuhan. Bacha diambi ari Sepaniah bab tiga ayat lapan ngagai 20. Sepaniah bab tiga ayat lapan ngagai 20. Anti aja, ku Tuhan bejaku, anti aja ari Aku angkat besalah semua bangsa. Aku udah mutuska runding deka ngempuruka semua bangsa enggau menua ngambika sida ngasaika pengeringat Aku. Semua dunya tu deka dirusak api pengeringat Aku. Udah nya Aku deka ngubah jaku semua mensia ari semua bansa, lalu sida deka besampi ngagai Aku siku aja, ukai besampi ngagai petara bukai. Semua sida deka ngasaika Aku magang, indah bala nembiak Aku ke ngachir di menua Etiopia ti jauh deka datai mai pemeri ngagai Aku. Lebuh maya nya ila, kita ke nembiak Aku, enda ibuh maluka diri ti udah angkat ngelaban Aku. Aku deka muai semua orang ke sumbung sereta tinggi ati. Lalu kita enda agi angkat ngelaban Aku ba bukit Aku ti kudus. Aku deka nejuka orang ke baruh ati, ke baruh pendiau, ti deka datai ngagai Aku minta saup diau dia. Orang Israel ti agi idup enda ngereja utai ti salah ngagai orang, enda nusui utai bula tauka nguji nipu orang. Sida deka nyadi kaya raja sereta diau likun nadai takutka orang. Belagu lalu manjung gaga ati meh kita orang Israel. Rami gaga ati enggau pengabis ati meh nuan Jerusalem. Tuhan udah badu ngukum nuan. Iya udah muai semua musuh nuan. Tuhan ti Raja orang Israel bisi enggau nuan. Nuan nadai agi kebuah takut. Maya deka datai alai orang deka nyebut ngagai Jerusalem, Anang takut, O Sion, anang lembut tulang. Tuhan Yahweh bisi enggau nuan. Kuasa Iya ngasuh nuan menang. Tuhan deka gaga ati ke nuan lalu ngulih pengerindu Iya. Iya deka meri nuan pengidup ti baru, Iya deka belagu lalu gaga ati ke nuan. Baka orang ke rami gaga lebuh maya gawai. Ko Tuhan bejaku, Aku udah badu ngemba madahka diri deka ngukum nuan lalu udah muai pemalu nuan. Maya deka datai, alai Aku deka ngukum orang ke udah nekanka pengidup nuan. Aku deka ngelepaska semua orang ke enda ulih bejalai lalu mai pulai baru semua orang ke udah dibuai ngagai menua bukai. Aku deka ngalihka pemalu sida nyadi basa lalu semua dunya deka muji sida. Maya deka datai alai aku deka mai bala nembiak nuan ke pambar pendiau pulai baru. Aku deka ngasuh nuan tampak nama di serata dunya lalu ngasuh nuan nyadi kaya raja baru. Tuhan udah bejaku, tu jaku Tuhan. Bacha kitai diambi ari Mazmur 37 genteran satu ngagai genteran 11. Pengujung orang ke jai enggau orang ke badas. Anang tusah ati ketegal orang ke jai. Anang ngining orang ke ngereja penyalah. Enda lama da agi sida deka lesap baka rumput, layu baka babas. Panggaika pengarap kita ba Tuhan lalu kereja utai ti badas. Nya baru kita deka diau di menua tu lantang sereta likun. Gaga ati ka Tuhan, lalu Iya deka meri nuan utai ti dikingin nuan. Serahka pengidup nuan ngagai Tuhan. Panggaika pengarap nuan ba Iya, lalu Iya deka nulung nuan. Iya deka ngasuh pemadas nuan manchar baka penampak, lalu ngasuh pengelurus nuan manchar terang baka penampak tengah hari. Diau jenuh di mua Tuhan, lalu ati anti Iya enggau ati ti liat. Anang irau ketegal orang bukai mujur, tauka ketegal orang bejalaika pelan sida ke jai. Anang ringat lalu badu agi pedis ati. Anang irau laban pengirau semina ngujung ngagai penyai. Laban orang ke jai deka diburu, tang orang ke nganti Tuhan deka bempu menua tu. Enda lama da agi orang ke jai deka abis, taja pen kita bebendar begigaka sida. Tang kita nadai tetemuka sida. Tang orang ke baruh ati deka bempu menua tu, lalu diau lantang ngena pengaya sida. Mulia ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mula iya kelia, ke meh tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari satu Peter bagi lima ayat enam ngagai 11. Nya alai, diau enggau ati ti baruh, ti baruh jari Yahweh ti bekuasa, ngambika Iya ngangkatka kitai tinggi ba maya ti patut. Serahka semua pengirau kitai ngagai Iya, laban Iya ngibun kitai. Disiplin diri empu sereta bejaga. Sitan ti munsuh kitai bejalai segau-segau baka singa ti negung. Begigaka orang ke deka diempa iya. Laban meh Sitan bediri tegap dalam pengarap laban kitai nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa nya baka kitai. Lalu, lebuh kitai udah natka pemerinsa nya enda lama, Yahweh ti pun semua pengasih, ti udah ngangauka kitai ngagai mulia Iya ti meruan belama iya dalam Kristus, deka ngaga kitai nyadi baru, ngering sereta negapka kitai. Awakka Iya bempu kuasa belama-lama iya. Amin. Tu jaku Tuhan. Shalom, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat pagi. Betemu baru kitai dalam pagi tu dalam siri jaku kongsi kitai ya. Sebedau kitai ninga ke jaku kongsi ke pagi tu, aram kitai sama nunduk ke diri, meremik ke diri ba mua Tuhan. Diau jenuh enda lama kitai minta Tuhan ti meri kitai penemu ya aram kitai sama sampi. Tuhan Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan laban kami agi diajar nuan ditegur nuan ngena jaku nuan baka ke pagi tu. Oh Tuhan aku tu nadai penemu Tuhan, nadai pengelandik ti nadai nuan aku enda ulih ngenataika jaku nuan tu. Nya alai Tuhan aku minta Roh Kudus nuan ti pengajar nuan ti meri aku penemu isi meh penemu nya jaku nuan nya ngagai aku wak aku ngenataika jaku nuan nya enggau taluk enggau taat ba passage ti deka diajar ti deka kunsika aku ke pagi tu. Nya pia mega besampi awakka nadai. Roh-roh ti enda betul ngachau aku lebuh ngataika jaku tu. Nyerahka bala pendengar ti ningaka jaku tu mega besampi Tuhan awak nuan bersama enggau sida iya. Dalam sida ti ninga jaku tu awakka Roh Kudus meri sida iya penemu, meri sida iya pengering, meri sida penau. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Nyadi tekerindu dalam Yesus Kristus. 31 hari bulan Ogos, hari bulan lapan, hari ti nyadi kontroversi nyarut penemu rakyat ba Malaysia tu. Nama kebuah? Ya, laban kitai nemu kitai ari mit, ari sembek sekula diajarka 31 hari bulan Ogos nya bulan uhh lapan nya. Hari Merdeka Malaysia. Nah. Kati betul kitai udah merdeka? Kati Malaysia betul-betul udah udah merdeka? Ngena 31 hari bulan nya. Nah, utai tu utai ti enda betul. Ya. Enda betul tang diajar tiap-tiap hari, tiap-tiap taun madahka 31 nya Malaysia merdeka. Jadi utai ti baka nya lalu ditangkap kitai kumbai kitai betul. Ya, betul ko bisi preacher pengkhotbah madah enti utai nya disebut tiap-tiap kali dipadah tiap-tiap kali, tiap-tiap hari, tiap-tiap taun dipadah bari taja utai utai ti salah nya, utai ti enda betul nya dipadah kitai betul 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 iya deka dikumbai kitai amat betul. Jadi rindu dalam Yesus Kristus. 31 hari bulan Ogos tu iya nya hari merdeka bagi orang Malaya. Iya merdeka kena ke 1957, 31 Ogos. Pia mega enggau Sabah 31 Ogos 1963. Sida tu di merdeka ari United Kingdom. Ari United Kingdom. Jadi nya kemerdekaan orang Malaya enggau tanah Malaya enggau Sabah. Jadi kitai orang Sarawak merdeka kena 22 Julai tauka bulan tujuh 1963. Nya maya kitai Sarawak merdeka ari mega United Kingdom, koloni United Kingdom. Jadi Malaysia nadai kala merdeka tang Malaysia nubuhka ditubuhka oleh empat empat terubah iya empat negara. Negara Malaya, negara Singapore, negara Sarawak enggau negara Sabah. Nah, kitai enda kala merdeka. Iya ditubuh dalam 6 September 1963. Nya alai kitai bisi agreement MA, Malaysian Agreement 63 ti udah uhh dicemar tauka udah dikhianati perintah ti enda dititihka perintah. Nya alai kitai lebuh kitai minta nya pulai baru perintah mayuh bepi uhh belit kiya belit kiya enggau perintah kitai menua Sarawak empu mega nadai jujur enggau MA kitai nya. Jadi ti kerindu dalam Yesus Kristus jadi Malaysia tu enda kala merdeka. Nama reti merdeka? Ya. Merdeka tu iya nya bebas ari perintah tauka dikurung tauka diikat bebas telepas ya nadai agi dalam kurungan dalam dalam sangkar nadai agi diperintah nadai agi uhh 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 ditarit idung ya dibebaska lepas lalu di iya pia mega iya dilepas ari tebusan ya ditebusan ari tuntutan. Iya ditebus baka kitai Malaysia udah dibebaska uhh uhh kitai Sarawak udah dibebaska ari perintah United Kingdom. Nadai siti tuntutan-tuntutan agi bersangkut paut enggau kitai. Ya. Baka nya mega uhh uhh tanah Malaya, Sabah nadai agi tuntutan enggau United Kingdom. Enda sida iya enda ulih nuntut betuntutan. Lalu undang-undang ukai ari ukai digaga uhh sida iya ngatur ke undang-undang tang udah di uhh uhh digaga nitihka atur kitai empu. Taja pun kitai copyright undang-undang ti ari United Kingdom, kitai dibebaska, kitai dilepaska lalu kitai mega ngatika diri enda begantung ngagai orang lain ya. Kelia kitai begantung ke orang lain meri kitai uhh meri kitai pemakai ya meri ngemajuka negara kitai. Kitai begantung ke negara negara Great Britain, United Kingdom uhh ngemajuka negara kitai lebuh sida iya memerintah membangun negara kitai. Diatu kitai kediri membangun menua diri enda begantung ngagai orang bukai agi. Ya. Nadai si sangkut paut enggau negara bukai. Nadai diperintah, nadai dikolonal oleh menua lain. Tang kitai bisi dagang perhubungan uhh hala enggau negara negara bukai. Tang ukai nya diperintah. Kitai ulih ngelechut, kitai ulih ngelengka ya uhh perhubungan nya. Kitai ulih datai ngaga perhubungan enggau sida iya, kaul enggau sida iya. Nah, nya merdeka kitai nadai agi kaul, kitai dah bebas, reti nya bebas dilepas ngati kediri. Nya reti merdeka. Jadi kena ngulih merdeka tu ukai ti senang ya. Laban lebuh ka minta merdeka nya bisi uhh siti perjuangan ataupun ko kitai ngelaban perintah ti memerintah ya. Taja pun bisi perjuangan nya bisi ti ngena perjuangan ja sampai bisi tumpah darah ya. Taja kitai dalam kitai kemerdekaan Malay Sarawak kitai nadai betumpah darah bisi sorry bisi betumpah darah ka minta merdeka sampai ke kitai nemu orang orang orang. Orang orang Iban kitai ngelawan perintah enggai diperintah eh sida Rentap kelia ya enggai diperintah oleh Raja Brooke. Nya nya reti nya bisi pertumpahan darah untuk kena kitai bulih ke uhh kemerdekaan tu ya. Jadi bis taja pun bisi mega secara perdamaian. Ngulihka uhh kemerdekaan tang menyadi mayuh ke dalam uhh sejarah enda bulihka merdeka tu siti perjuangan ti besai ya. Kitai ninga dalam perjuangan kitai merdeka uhh ukai lepas kitai dilepaska ari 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 uhh United Kingdom dia uhh musuh uhh musuh ataupun komunis mentaluk ka naluk kitai uhh British eh Jepun ka mentaluk kitai yes taja pun uhh sebedau nya British datai baru uhh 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 memerintah kitai. Nah bisi pertumpuh pertumpuh uhh pertumbuhan darah dau dia. Nya alai tu utai ti uhh nyadi dalam kemerdekaan. Nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Asal itu aku ukai bejaku tentang merdeka ti baka nya. Tang aku deka mai kitai meda jaku ti dikenataika uhh Peter passes teks ti diberi Peter ngagai kitai ke uhh pagi tu ya. Aku ka uhh Peter nama mesej tu beri bai Peter ngagai kitai ke pagi tu. Ya. Kitai deka ya. Tek ke pagi tu ti bai aku kongsi kitai ke pagi tu iya nya ari 1 Peter bab 5 ayat 6 ngagai 11. Ari tu aku ngangkatka siti tema iya nya merdeka dalam Kristus. Lalu konteks jaku kongsi tu kitai perlu ingat konteks iya Peter bejaku tentang pemerinsa orang ti ngachir. Pemerinsa orang Judah ti ngachir ba menua Asia Minor ari nengah ti udah ditekan orang dalam Asia Minor. Lalu konteks dah dampih iya, kitai ngingatka Peter ba ayat bab lima tu iya bejaku tentang pemerinsa ti patut ataupun tauka patut diterima bala ketuai orang ketuai orang Kristian. Jadi ketuai eklisia ya iya nya iya nya perlu mengemaruhka diri. Jadi nya konteks iya. Jadi menyadi nengah teks tu mega aku deka ngenataika tiga poin ya. Poin ke ti keterubah iya nya peribadi pengelepas ba ayat 6 ngagai 7 ya ti munyi tu. Nya alai diau enggau ati ti baruh di baruh jari Yahweh ti berkuasa, ngambika Iya ngangkatka kita tinggi ba maya ti patut. Menjadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, Peter bejaku ngagai orang Judah. Orang Kristian, orang ti pechaya ngagai ke Yesus Kristus, awakka dalam pemerinsa kitai orang Kristian tu patut baruh ati. Apa reti patut baruh ati? Ngasuh iya baruh ati ku iya, iya nya kontrol diri ataupun memerintah diri empu, mengawasi diri, mengawasi diri kitai, mengawasi diri kitai, self control awakka meri sepenuh iya hati kitai ngagai Tuhan. Iya menyadi dalam kitai ti merinsa tu kitai selalu iya manggaika diri kekuatan kitai empu lalu kitai bisi keiguan diri empu ulih menyelesaika masalah uhh pemerinsa. Jadi Peter madah baruh ati ngagai Tuhan iya nya Tuhan ti berkuasa. Iya baruh kitai meda orang mayuh baruh ati. Baruh ati adakah baruh ati nya betul ngagai Tuhan? Mayuh kitai meda orang luar din baruh ati. Tang menyadi utai ti dipeda kitai ditu baruh ati ngagai jari Tuhan. Datai ngagai Tuhan, nyerah diri ngagai Tuhan. Ya, mayuh orang baruh ati tang nadai ulih nadai nyerah diri ngagai Tuhan. Iya manah peda kitai. Bejalai pun kunduk-kunduk ko kitai baruh ati. Apakah iya baruh ati ngagai orang utai ti betul dituju iya. Nah, baruh ati tu iya nya awakka kitai menguasai kitai empu lalu nyerah diri ngagai Tuhan awakka keiguan dalam pengidup kitai, keiguan kitai dalam pemerinsa tu tadi meda Tuhan ti bekereja. Laban ku iya jari Tuhan ti berkuasa. Nah, tu bejaku tentang jari Tuhan. Tuhan ti ngelepas ari pemerinsa mayuh kitai meda ya. Peter Peter mai orang Judah tu, Peter ngang uh, mai pemikiran orang Judah tu pulai ngagai penyanggup lama. Penyanggup lama baka ni kuasa Tuhan, baka ni jari Tuhan ti nyelamat orang uh, orang Israel, ti ngelepaska orang Israel ari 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 perintah Egypt. Ya. Kitai meda Tuhan ti bekereja. Ya, ngena jari kuasa iya mega dalam penyiksaan. Dalam penganiayaan mega kitai meda uh, Easter. Uh, Easter lebuh iya uh, dalam penganiayaan iya nyerahka diri ngagai Tuhan. Jari Tuhan berkuasa bekereja dalamnya. Nah, menyadi Peter madah datai ngagai baruh jari Tuhan ti berkuasa. Mayuh orang baruh di ati tang datai ngagai Tuhan. Mayuh ari orang ti badai sependiau tang nadai ngagai Tuhan. Mayuh orang penderma-penderma tang nadai ngagai Tuhan. Tang Tuhan madah iya Peter madah ditu, baruh ati di baruh Tuhan, dikuasai Tuhan. Duh baruh ati. Iya baruh ati mayuh orang ba ba maya nya baruh ati tang sida iya nadai ngagai Tuhan. Ba tempat nya, nya Peter madah baruh ati tang ngagai utai ti patut, iya nya ngagai jari Tuhan ti berkuasa. Laban ku iya, uhh ba maya ti patut, ya ba maya ti patut. Ba dunya tauka ba pengujung dunya, Tuhan deka ngangkatka ba maya ti patut. Ya. Ba maya ti patut tu bejakuka Ada enti kitai nya dalam penyeksaan, dalam pemerinsa agi ba dunya tu, kitai deka diangkat lalu kitai deka nyadi saksi ti kitai lepas atau kitai ulih ngelepaska ari penyeksaan kebenaran nya. Kitai ulih besaksi akan kemuliaan Tuhan. Pia mega enti dalam pengujung dunya, ba pemati kitai dalam pemerinsa dalam kebenaran, Pemati pengujung dunya iya anemik Tuhan deka diangkatka. Tu Perita bejaku, iya ngasuh meda baka ni jari Tuhan ti ngangkat orang Israel, baka ni jari Tuhan ti ngangkat uhh uhh Easter ari uhh lebuh sida di ka dibunuh ka dibunuh malaikat ka dibunuh oleh Naman. Jadi. Meda tu. Peda. Kita tu, ku Peter, mai iya. Baka ni Tuhan ngangkatka orang tu, lalu orang nya jadi saksi ti bendar. Nah, pulai kitai ngagai kitai. Pulai kitai ngagai endur kitai ditu patut mega ya. Ba dunya tu, ya, ba dunya tu awakka enti kitai agi kita agi hidup ku Peter, kita deka jadi saksi kebenaran. Baka orang Israel jadi saksi dunia, baka Easter saksi dunia, baka nya mega kitai jadi saksi dunia. Lalu deka diangkat ka Tuhan ngagai tempat ti tinggi. Nah, nama tempat ti tinggi? Ya, sapa nama tempat tinggi kitai nanya. Ya, tempat ti tinggi iya nya tempat kemuliaan Tuhan, iya nya syurga. Nyadi, ya. Lalu pia ba ayat tujuh, serahka semua pengirau kita ngagai Iya laban Iya ngibun kita. Nah, pengirau. Sap, apa pengirau kitai selalu? Pengirau kitai nya temegah ke uh, temegah ke mementingka diri empu nya pengirau kitai. Ya. Enda ngengkahka ataupun interest interesting ngagai Tuhan. Pengirau tu uh, pengirau tu lalu dijadika temegah kitai. Reti nya kitai temegahka nya aku empu ulih menyelesaika. Aku empu ulih ngatur. Peter madah, Semua pengirau kita, serahka semua kita pengirau kita nya. Anang kita ngena pengering kita. Anang kita ngena uhh kekuatan kita. Tang datai ngagai Tuhan. Serah ngagai Tuhan, ngagai Iya. Laban ku Iya, Iya pengibun kitai. Laban Tuhan ti disembah, Tuhan ti idup, Tuhan ti disembah Orang Israel. Tuhan ti dipadah aku ngagai kita tu, iya nya Tuhan ti idup. Iya meh pengibun kitai. Pechaya meh Tuhan tu, Tuhan ti pengibun baka apai kitai. Kitai meda baka ni iya ngibun orang Israel. Mai orang Israel baka apai. Lebuh iya sida iya lebuh iya sida merentak iya nyipat orang Israel. Lebuh orang Israel merentak iya malu orang Israel. Jadi baka nya ketegal pengasih iya, pengibun ti badas. Enggai anak nembiak iya tesat, enggai anak nembiak iya melawan iya laban ba pengujung iya munyi ku iya padah tadi, iya deka ngangkatka kitai ari ke ngagai tempat ti tinggi. Nah, dalam tu ba uhh poin ke nama ajar Peter ngagai kitai. Nama ajar Peter ngagai kitai? Peter ngajar kitai wak baruh ati ba jari Tuhan. Nya jalai ti kitai bulih pengelepas ya lalu lalu diau di tempat ti tinggi diangkatka iya ngagai tempat ti tinggi. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Pengelepas, kemerdekaan semina nengah jari Tuhan. ngagai ba Tuhan ari Tuhan Yesus Kristus ti ulih ngelepaska kitai ti enggau baruh ati. Reti baruh ati nya bebasa. Reti baruh ati nya submit yourself. Beri diri nuan, nyerah diri nuan ngagai Tuhan. Lalu ciri-ciri ti baruh ati iya nya sabar lebuh diajar Tuhan, nesal ati ke dosa lalu besampi. Lebuh Tuhan ngajar kitai, lebuh Tuhan uhh jaku Tuhan nyegu kitai sabar. Nya ajaran Tuhan. Laban setiap munyi ku uhh munyi tu uhh ti depan uhh temu kitai iya nya Bup Kudus jaku Tuhan nya ti datai ari Tuhan. Ti ngajar uhh ti ngelatih kitai awakka kitai terus tegap dalam Tuhan. Nah lalu nesal ati. Anang kitai kena ajar tadi lalu enggai ninga nya. Ya. Nesal ati ke dosa kitai. Besampi. Besampi tu awakka bisi kaul. Besampi tu chara nuan ngemaruhka diri ngagai Tuhan. Orang ti enda besampi reti nya orang enda ngemaruh diri ngagai Tuhan. Orang ti enggai besampi nya orang ti enggai ngemaruh diri ke Tuhan. Nyadi enti orang nya enggai ngemaruh diri ngagai Tuhan, reti nya Tuhan pedis ati Tuhan enggai meda orang ti menyumbungka diri ninggika diri. Ngeninggika diri ba mua iya. Ti enggai datai ngagai iya. Sedangkan Tuhan empu pun baruh ati. Bukti Tuhan empu baruh ati sampai iya nuchi kaki bala murid iya. Nah, nya ajar Peter. Kedua Peter ngajar kitai semua mensia bisi pengirau. Nya iya madah sarahka pengirau kita. Sapa mensia ti enda bisi pengirau? Semua mensia bisi pengirau. Orang Kristen mega mayuh pengirau. Pengirau tentang pengerai, pengirau tentang ruang bilik, pengirau tentang penatai pemisi enggau lain-lain agi pengirau. Macam-macam pengirau bisi. Nah, tang Peter meri kitai penawar ti bisa. Penawar ti bisa aku enda nemu apa jaku kitai Iban tu penawar nya ya. Penawar ti bisa iya nya nyerah semua pengirau kitai ngagai Tuhan. Laban Tuhan nya meh penawar iya. Apa pun kitai ti bisi pengirau kitai, pirau tentang pengerai nuan bejaku ngagai Tuhan. Enti nuan enda digerai puji Tuhan nuan enda digeraika laban satu masa lagi laban nuan udah baruh iya satu masa lagi pengujung dunya ila nuan deka diangkat ari pemati lebuh nuan mati pemati nuan lebuh nuan angkat lagi nuan bulih kemuliaan nadai agi nadai agi pemerinsa. Nah pia mega ba ruang bilik kitai. Nyerah nya ngagai Tuhan apa penanggul ruang bilik ti kaul ruang bilik kitai. Laban kitai enda ego. Laban kitai temegah ke diri empu ulih ulih solve problem ruang bilik kitai nya kitai meda ruang bilik semua pecah belah. Laki enggau bini nadai bisi nyerah diri ngagai Tuhan betul-betul. Enti nyerah diri ke Tuhan betul-betul ruang bilik nadai pecah belah. Bisi krisis, ruang bilik tetap bisi krisis. Tang krisis nyadika nyadika siti perhubungan ti manah. Nyadi line line kitai bisi kaul ti manah krisis bisi. Nah, dalam hal penatai pemisi ukai reti nya kitai besampi oh Tuhan aku nadai duit beri aku duit ukai. Ukai baka nya. Nya prosperity gospel. Lain penatai pemisi kitai. Oh kitai mai kelebih agi maya diatu kitai nadai pemisi serah ngagai Tuhan. Ukai reti nya Tuhan deka nganyung tang bisi utai ti dikereja Tuhan lebih manah agi ari pemisi ti bisi ba kitai. Awak kitai bisi ngasaika enti kitai nadai bisi orang luar din lebih nadai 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 pemisi lebih bisi orang ba luar din nadai makai. Nemu keadaan dunya tu bisi orang agi nadai pemakai. Bisi orang agi nadai penatai pemisi. Wak tu kitai nemu oh baka tu asai iya nadai pemisi. Jadi lebuh kitai nadai pemisi kitai nemu orang ngasai nya ngasai nya awakka kitai lebuh kitai bisi utai kitai perlu pikir ngagai orang. Nya alai manah enti kitai sama besampi lebuh kitai makai. Selalu ingat ke orang ti nadai pemakai. Selalu ingat ke orang besampi ke orang ti nadai tai pakai kitai ba meja ti pemadu manah kitai makai manah uhh manah tang kitai nadai ngingat. Ingat ngagai ke Tuhan ila ngasuh kitai ngasai ke pemerinsa ti resipi orang nya. Nya alai kitai perlu uhh menyadi nyepi iya. Lalu perlu uhh uhh nyerah ke pengirau kitai nya ngagai Tuhan laban Tuhan penawar iya. Nya poin kitai ti kedua. Sorry, nya poin kitai ti keterubah. Poin kitai kedua, kitai datai ngagai poin kedua. Iya nya bejaga sereta kering laban musuh. Ayat 8 ngagai 9. Ya. Peter meransang. Peter meransang orang ti uhh ngachir, orang ti percaya ngachir, meransang sida iya, meri jaku lalau ngagai sida iya, bejaga kita. Dau ditu iya madah disiplin diri empu sereta bejaga. Setan ti musuh kita bejalai segau-segau baka singa ti negung, begigaka orang ke deka diempa. Nah, ditu Peter madah pemerinsa. ti deka disepi orang. Perinsa ti deka dihadapi ke orang, deka ditengahka orang ti pechaya. Iya nya iya nya datai ari Setan. Semua pemerinsa ti disepi nya datai ari Sitan ti besegau-segau. Lalu Peter menggambarkan Setan tu baka singa. Baka singa ti segau-segau, singa ti kering, singa ti jai. Ya. Setan tu jai ulah, nyerang lebuh lepa. Lebuh kitai lepa, ya. Lalu enda kala diau segau-segau ngambika ulih dalam pemerinsa. Ngambika ulih ngulihka da ngambi peluang dalam pemerinsa kitai. Segau-segau ngambi peluang dalam pemerinsa kitai. Jadi Peter ngambi gambaran nya baru bejaku tentang apa ti nyadi ba Rome eh Raja Rome maya nya. Arai Raja Nero ti merinsaka orang ngena singa ti diberi asuh pakai singa ba Rome Colosseum tempat nya baka stadium. Jadi Peter ngambarka iya kita peda kita pemerinsa ti deka ditapi kita baka Setan baka tu meh setan. Baka singa tu meh setan. Iya nya lapar ngiga pemakai. Tu setan. Ya. Ngiga pemakai. Ngiga mangsa. Kering. Enda ulih dilawan kita enggau enggau pengering kita singa. Sebab nadai ulih ngelawan singa enggau jari. Enggau pengering sida iya enda ulih. Semina uhh Kitai ninga dalam Bup Kudus semina uhh utai ti ulih ngelawan David. David ukai pengering David enggau Tuhan. Pia mega uhh Samson ukai pengering Samson tang pengering Tuhan ti ngelawan singa. Jadi ku Peter madah tu gaya setan baka singa ka makai ka nerekam kita ngiga ulih ka ngempa kita. Nah, Peter, nya alai Peter ngasuh kitai bejaga-jaga. Baka ni kitai bejaga-jaga? Sabar. Ya, bejaga-jaga reti nya ukai reti nya bejaga-jaga dalam kitai meda singa tu memang kitai waspada. Bejaga-jaga semampai berwaspada. Tang ko iya ditu, laban setan nya enda dipeda baka singa, enda dipeda musuh kitai nya setan enda dipeda. Sabar. Reti nya sabar nya munyi ti ku tadi nyerahka diri, tundukka diri ngagai Tuhan, matika pengingin tubuh nuan. Laban nengah enti nuan enda sabar, ngah pengeringat nuan, ngah uhh lebuh nuan ringat dia maya setan deka ngena nuan. Pia mega matika pengingin tubuh nuan. Enti nuan enda matika pengingin tubuh nuan, dia setan bekereja. Ah nama pengingin tubuh nuan? Ingin ka bejaku ti kamah, ingin runding ti kamah. Matika semua nya laban nya alai setan deka enselit, deka ngempa nuan, ngambi nuan, ngulihka nuan. Peter bejaku tentang setan. Pemerinsa ti deka nuntung sida iya baka setan ti ngiga mangsa. Lalu ba ayat semilan Peter madah, Laban meh setan. Bediri tegap dalam pengarap laban kita nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa nya baka kita. Nah. Tu ingredient dia beri Peter. Tu ingredient ti beri Peter ngagai kitai ngelaban setan. Iya nya bediri tegap dalam pengarap. Pengarap ti tegap nya meh senjata ngelaban setan. Nah menjadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Setan nang ngiga kitai. Nang ngiga mangsa. Mayuh kitai ninga, ya, mayuh kitai ninga. Secara halus mega setan bekereja. Lalu ngena pengarap kitai ngelaban sitan. Penegap pengarap kitai ulih ngelaban sitan. Aku meri satu siti kesaksian. Enda lama dua tiga minggu ke pelaba aku nadai datai sebulan. Eh udah ke tu. Alai alai uhh siku uhh anak biak kitai iya udah pindah ke Kuching iya ari Pidi Kuching dirasuk setan. Iya dirasuk setan lalu uhh uhh Lerida Lerida Stephen Kadir madah ngagai aku ngasuh besampi ke iya nama kebuah dirasuk utai. Nah, jadi kami ngaga video call, video call. Nama iya Ana. Ya, nama iya Ana. Jadi lebuh video call, lebuh meda video call aku nanya iya. Nanya iya. Iya enggai meda, iya bebungkus ngena uhh uhh ngena ngena uhh puak. Aku nyuut, Ana, peda aku. Enggai iya meda. Aku nanya iya, Sapa orang ti enggau nuan? Sapa nuan aku? Bajik ke ngena aku. Bajik keluar nuan aku ngena iya. Enggai. Aku ka bemain enggau bajik ku iya. Ok, aram kitai bemain ku ngena iya. Kitai bemain aku mai nuan bemain ku ngena iya. Jadi aku deka bemain. Jadi bemain ngena video video call. Aku ngangau iya. Jadi aku ngasuh Larry Steven belagu dalam nama Tuhan Jesus. Belendar kami belagu. Iya enggai ninga. Iya enggai ninga. Iya nutup mata enggai ninga. Keluar nuan aku ngono iya. Dalam nama Tuhan Jesus keluar nuan. Aku ngono iya. Enggai iya. Lebuh ke iya lebuh iya nya iya agi mega enggai. Lalu kami besampi, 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 besampi. Lalu besampi lalu belagu, besampi belagu. Lebuh kami besampi belagu iya tumbang. Luput. Kira dua minit baka nya. Iya tuput luput baka nya. Jadi kami terus belagu dalam nama Tuhan Jesus. Angkat iya ari dani nya, iya madah, Eh tadi aku dalam gelap nama tu terang. Nah iya agi agi enggai agi enggai uhh uhh enggau aku ngumbai aku bula. Aku madah ke iya setan ti enggau nuan nya bula. Jesus enda kala bula. Jadi menyadi ukai kekuatan aku ukai kekuatan kami tang kami pechaya ke ngagai Tuhan ti bekereja laban kuasa Tuhan. Kuasa Tuhan kelia diatu enggau selama-lama iya endang meruan. Iya tetap meri ngagai orang ti pechaya. Nyadi tu tang utai ti diko Peter tu ukai bejaku tentang setan ti baka nya. Iya bejaku tentang uhh nama utai ti nyadi baka setan ngachau runding orang uhh uhh ti ngeruga ti merinsa orang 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 ti uhh ti ngachir, orang Judah, orang pechaya ti ngachir. Nya menyadi, ngelaban meh Sitan ngena pengarap. Laban meh Sitan ngena uhh ngena iman nuan. Laban iman nuan ulih ngalahka kuasa pemetang. Iman nuan ulih muaika kuasa pemetang. Nya alai tu arap. Ti pengarap ti tegap nya meh senyata ngelaban setan. Enti nuan nadai pengarap ti tegap nyadi iya maya nya sampai iya madah nyun iya nyun iya aku madah iya keluar nuan bajik keluar nuan bajik nyun agi ka main enggau aku padah ngagai iya nah keluar nuan enggai iya mendam mulai iya enggai iya ngasuh nya keluar lama kelama iya nyebut padah sebut baru iya meda udah keluar pintu udah. Dah keluar dah adai agi. Jadi nya kuasa Tuhan laban nama Tuhan Yesus iya nya nama di atas segala nama. Nama Yesus setan betekuk. Nama Yesus orang Nazaret iblis takut. Nya alai menyadi tegap dalam pengarap ya. Lalu sitan cuba deka ngerusak kebenaran seluruh dunya tu. Peter madah sereta dunya semua natka pemerinsa. Nah, pemerinsa fizikal ti amat nyadi. Tetap nyadi ba seluruh dunya kitai meda diatu. Kitai nemu ba Afghanistan pastor dua dia dibunuh. Mayuh pastor mati. Pia mega ba Nigeria dibunuh mega mayuh mayuh pastor-pastor ti nginjil ditangkap diseksa laban nama kebuah setan enggai meda kebenaran. Setan deka ngerosak kebenaran. Nya kereja setan. Setan enggai meda kebenaran tang ngerosak kebenaran. Nah, nama peransang Peter dalam uhh point tu? Peter meransang kitai semampai bejaga anang lalek ya dalam lalek ya laban setan semampai ngiga peluang deka ngerusak pengarap kitai. Nyikap ke diri enggau jaku Tuhan. Baka kini kitai deka uhh bejaga menyikap ke diri enggau jaku Tuhan. Besemayang macha bup Tuhan. Ingat munya jaku ku tadi kelaung jauh ke pengingin dunya ke jauh ke uhh pengingin tubuh. Enti nuan agi bisi pengingin tubuh dikereja nuan menyadi nuan bedau ulih ngelawan kuasa pengetang. Taja pun nuan ngangau nama Yesus, tang bisi ati ti enda baruh, bisi benci, bisi dengki, bisi uhh uhh ati ti buruk uhh buruk dalam ati nuan. Nuan bedau buai ke semua nya. Baru nuan nya baru nuan disikap ke enggau jaku Tuhan. Release semua nya baru nuan deka bulih kuasa beri Tuhan. Lalu kedua, kena ngelawan sekitar kitai patut bediri tegap dalam pengarap. Bediri tegap dalam pengarap. Taja pun kitai kitai dicuba, taja pun kitai diseksa, dalam taja pun kitai dalam keadaan pandemik tu, anang ninggalka Tuhan. Anang ninggalka Tuhan. Pandemik tu peda kitai ngemediska kitai tau bisi utai ti manah. Kitai ulih begulai tiap-tiap hari lima bersembahyang. Kitai ulih online. Mayuh orang datai ngagai online sama enggau kitai nya alai menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Lawan meh Setan ngena pengarap ti tegap. Ingat, Tuhan eh, Tuhan deka bersama enggau kitai. Roh Tuhan ti bisi enggau kitai nya roh ti pemadu bekuasa ulih ngelawan kuasa pemerinsa enggau kuasa Setan. Nya poin ti kedua. Poin ti ketiga, ba ayat 10 ngagai 11 iya nya tan dalam pemerinsa. Dati Peter madah iya ngelawan lalu meda gambaran tentang pemerinsa ti deka ti datai ari Setan baka singa lalu iya ngasuh lawan tang diatu iya madah tu peransang iya ngagai kitai. Tu peransang iya ngagai orang Peter ngagai orang ti ba kena perinsa iya. Tan tegap dalam pemerinsa. Ayat 10, Lalu lebuh kita udah natka pemerinsa enda lama, Yahweh ti pun semua, ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya ti meruan belama iya dalam Kristus, deka nyaga kita nyadi baru, ngaga kita nyadi baru, ngiring sereta negapka kita menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Peter bejaku tentang sumber kitai ti ulih tan. Iya nya sumber iya nya Yahweh ti pun pengasih. Laban Yahweh ti pun pengasih, ya, kitai meda ba pun pengasih nya, Iya ti ngangau kitai. Ketegal Iya pun pengasih, Iya ngangau kitai awakka kitai ulih meruan dalam Yesus Kristus. Lebuh kitai meruan dalam Yesus Kristus, Nya kebuah lebuh kitai kena perinsa, kitai enda entatka nya enda lama. Nama ku iya? Yes, pun pengasih laban sumber kitai nya pengasih, yes, Yahweh ti pengasih. Iya Iya enda ngasuh kitai, Iya enda ngasuh kitai ngetatka pemerinsa nya enda lama. Bisi dua option, dua option enda lama. Enda lama enti nuan diau agi ba dunya tu, nuan deka dilepaska, enti nuan dilepas, enti nuan enda dilepas mati ataupun uhh mati diperinsa, nuan enda ngetat nya lama, nuan mati. Pemati nya permulaan pengidup kitai. Enda lama. Ya, enda lama dalam pemerinsa. Ingat dalam pemerinsa. Enda lama. Lalu laban iya nya pun pengasih, iya ngangauka kitai ti udah mati dah merinsa nya datai ngagai Yesus Kristus meruan dalam Yesus Kristus. Dalam Yesus Kristus kitai nadai agi bisi pemerinsa. Kitai nadai agi bisi pemedis ti meruan belama iya. Nyadi ti meruan belama. Tu bejaku tentang meruan belama iya utai ti deka datai iya nya dalam Kristus. Iya ngangauka kitai dalam Kristus. Kitai udah datai ngagai Kristus. Lebuh kitai datai ngagai Kristus, kitai enda agi ngetatka pemerinsa nya lebuh pengujung dunya ila. Lalu enti kitai agi idup, ya, ti agi ke idup kitai, iya deka ngaga kitai baru. Nah, iya deka ngaga kitai baru. Kitai deka jadi baru. Kitai iya jadi iya meri kitai ngeringka kitai lalu pia mega negapka kitai ti kitai agi dia di dunya tu. Nah, bisi dua option ti beri Peter tu. Peter madah laban Tuhan nya pun pengasih. Iya udah ngangauka kita ngagai Kristus lalu diau dalam Kristus. Lalu lebuh kita diperinsa, kita enda perinsa enda lama, kita deka datai ngagai Iya. Kita deka merinsa enda lama. Sementara kita diau ba dunya tu deka merinsa. Lepas diau ari dunya tu kita enda agi merinsa. Tang kedua iya madah, enti kita dilepaska ari pemerinsa enda lama nya, kita deka nyadi orang ti baru. Nemu kitai apa ti nyadi ngagai orang ti baru mayuh kitai ninga uhh mayuh kitai ninga orang orang Kristian uhh lebih agi orang orang kitai ninga orang Arab din ti diperinsa ketegal nerima Kristus Yesus Kristus uhh disipat dipalu sampai uhh bedarah-darah ulih rari tang lebuh iya lepas ari pemerinsa ti enda lama nya. Iya nyadi orang baru, malah lebih kering, lebih tegap. Iya lebih tegap lalu meritaka Injil. Nah, tu utai ti nyadi. Utai ti nyadi peransang Peter. Enti kita lepas ari pemerinsa tu, ari setan tu, Ari ti deka makai kita baka harimau tu, deka nyebik kita. Ti kita Tuhan ti kita lepas ari tu, kita deka nyadi orang ti baru. Kitai nemu mayuh orang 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 Kristian, orang orang ti orang Arab din, malah orang ba Indonesia kitai ninga uhh Yusuf Roni ya. Yusuf Roni ti dipenjara, kitai ninga Yusuf Roni ti uhh diseksa, kitai ninga ke uhh uhh orang mayuh mayuh orang uhh orang ba Indonesia sida iya lebuh lepas ari pemerinsa sida digaga lebih jadi baru lebih kering agi. Nah tu utai ti ko Peter. Tu jaku peransang Peter ngagai laban ko iya ayat 12 awakka iya bempu kuasa belama awakka nengah iya nengah pemerinsa nya kitai meda kemuliaan Tuhan, kuasa Tuhan ti belama-lama iya. Kuasa Tuhan enda kala abis, kuasa iya semampai bisi, kuasa iya ari kelia entuk ke ditu bisi lalu kuasa nya anang ngambi kuasa nya laban nya enggi Tuhan. Awakka kitai nemu hidup kitai enda. Enchuri kemuliaan Tuhan. Tang kitai orang Kristian meri kemuliaan nya ngagai Tuhan lawa awakka kitai bulih nerima kemuliaan ti kekal nengah Tuhan ya nengah Tuhan anang uhh enchuri kemuliaan Tuhan. Nama kitai reti enchuri kemuliaan Tuhan? Nama patut nyebut enchuri kemuliaan Tuhan? Muli kemuliaan Tuhan kitai uhh uhh ngaku diri orang ti manah, ngaku diri orang ti kudus tang kitai lebuh ngaku diri orang ti baruh ati tang dalam ati kitai agi busuk, agi enda betul. Dalam peribadi kitai agi enda betul. Nah nama ajar Peter ngagai kitai? Tu jaku peransang Peter. Peter meransang kitai awak kitai Awak penegap kitai, pengering kitai, penyabar kitai enda ulih uhh endang pedih ya, endang pedih deka diulih enggau menyana ya. Penegap kitai, pengering kitai, penyabar kitai endang pedih ya, endang tusah kitai deka ngulih iya enggau secara menyana, enggau perfect. Tang semina dalam Tuhan ti pun pengasih. Ulih ngasuh kitai ngereja semua utai enggau perfect, enggau manah, enggau menyana. Semina nengah Tuhan. Nya alai Peter meransang tatka pemerinsa nya. Tatka awakka kering, awakka kitai kering, awakka kitai penyabar. Kitai enda ulih jadi penyabar tanpa Tuhan. Tang ti kitai bisi Tuhan. Kitai ulih ngereja utai ti baka nya. Nyadi nya poin ti kitai ti ke tiga enggau pengujung iya. Jadi kitai datai ngagai aplikasi. Aplikasi iya nyadi Malaysia bedau merdeka. Malaysia bedau merdeka. Udah nyata dalam peda kitai. Udah kitai baru minggu tu tadi kitai meda 32 full minister semina lima iku ja non muslim full minister. Lima iku aja. 27 iku muslim. Jadi mentaliti kitai pemikiran kitai agi di ikat, agi dikongkong, bedau bebas. Dalam pengarap kitai mega bedau bebas, kitai agi diperintah. Dalam uhh jawatan-jawatan kitai mega kitai meda jabatan-jabatan kitai, kitai diperintah. Kota ngena kota, perjawatan ti ngena kota dalam sektor uhh sektor perintah. Kitai bedau merdeka. Malaysia bedau merdeka. Bisi kelompok-kelompok orang ti kontrol kitai ngena ideologi sida iya, ngena ngena penemu sida ka kontrol orang bansa bukai. Kitai enda bedau bebas. Kitai enda ulih besuara secara bebas. Jadi kitai bedau merdeka ba Malaysia. Nah, persoalan ngagai kitai, adakah kitai udah bebas dalam Kristus? Yesus udah merdeka ke kitai. Iya udah mati ba atas kayu regang, merdeka ke kitai ari Dosa. Iya ngelepaska kitai secara total. Iya nebuska kitai ari total ba atas keluarga. Matika kitai. Tang menyadi, adakah nuan? Nuan udah merdeka dalam Kristus. Adakah nuan udah merdeka dalam Kristus? Udahkah nuan ninggal dosa-dosa nuan? Udah ke nuan ngelengka dosa-dosa nuan, pemabuk nuan udah nuan lengka, pengindu nuan udah dilengka nuan, pejudi nuan udah lengka nuan. Jadi kati nuan uh, agi di rumah dia tu agi bergantung ke bergantung ke uh, kain hitam, agi bergantung ke duri laban tu musim covid. Ngantung duri daun pingan ba rumah nuan. Ti nuan bisi agi nya nuan bedau merdeka dalam Kristus. Menyadi nuan agi dikongkong, agi diikat, agi diikat oleh kuasa-kuasa ti menghantui. Enti bisi dalam nuan keegoan nya tadi baruh ati nya nadai ba nuan. Bedau bisi ba nuan nyerah nya ngagai Tuhan. Ya. Pulai ngagai nuan ti nuan deka nyadi merdeka dalam Kristus. Serah keingin dunya, serah kuasa pemetang nuan ngagai Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. O Tuhan, awakka jaku nuan datai ngagai setiap iku kami ti ninga iya. Nyerahka peribadi kami, awak kami nemu kami tu udah dibebaska Tuhan Yesus, kami tu udah dimerdekaka Tuhan Yesus. Tang kami empu enggai dimerdekaka. Nya alai kami agi begantung enggau emosi kami, agi begantung enggau ego kami, agi begantung enggau tubuh kami, agi begantung ke pengingin dunya kami. Nya alai Tuhan kami besampi nyerahka setiap menyadi kami ti agi begantung ke utai tu enggau tubuh keinginan dunya tu. Besampi di dalam nama Tuhan Jesus nulung ngelepaska sida iya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus ku udah besampi. Amen. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya, semua utai digaga, Iya nurun ari ke serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat. Idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti dah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arap ka siti eklisia aja ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Sampi Pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Kuasa Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi orang ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke semua berekat Nuan ba kami seminggu tu. Puji enggau mulia diberi ngagai Nuan. Nuan udah meri kami pengerai sereta pengelikun setiap singkang kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi Nuan ti udah dibai Reverend John Layang tadi. Awakka jaku ajar Nuan nya nyadi ke lalau sereta tenggau ba pengidup kami lalu tetap Ngenuluka Tuhan Yesus ba pengidup kami sehari-sehari. Besampi ke bala bishop ba Diocese Malaysia tu sereta Singapore awakka nuan meri sida penemu ti manah kena sida ngerembaika misen Tuhan Jesus ngagai gerija dipegai sida. Ba gerija kami Saint Mary, kami agi besampi ke ke Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang sereta bala ti mantu sida dalam ngemansangka eklisia Ba KL area tu. Beri sida penemu dalam kena sida meritaka berita manah nuan lalu beri pengerai ngagai sida sereta berekat ke ruang bilik sida. Besampi mega ke bala Leriders, Lerida Numpat, Lerida Clement enggau Lerida Belula sereta bala leaders bukai ti nulung Reverend John mela raban Iban ba ministri Iban tu. Kami besampi ke raban gerija SCA Jalan Pahang, Mentakab Anglican Centre, Saint Peter Church Kulai, Saint David Church Melaka sereta New Life Centre Arau. Awakka bala laban gerija kami tu teguh dalam rohani lalu ulih mai berita manah ngagai orang ti bedau ngelala Kristus. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu beri pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, raban pemesai menua ti merintah menua Malaysia tu, awakka bala orang politik nadai agi berebutka penuduk sapa ti ka merintah menua. Kami agi besampi ke sida ke nemu ngatur enggau manah agi penanggul rayat ti kena penusah ketegal Covid 19 tu kelebih agi maya ke diatu kes positif nyau majak mayuh. Kami besampi awakka ngasika atur ke udah ditetapka perintah awakka kami ulih ngalah sereta mutuska pengelekai igi virus tu. Lalu kami besampi ke nuan Tuhan tak ngelindung kami sereta ruang bilik kami ari penyakit Covid 19 tu. Pia mega awakka program vaksinasi jampat agi diberi ngagai bala ti apin nerima vaksin. Kami besampi ke bala frontliners. Kelebih agi bala lutur, bala misi, bala driver ambulans sereta bala staf sepital. Sida ti gawa ba PP, PPV sereta ba CSC beri sida pengeliat ati sereta pengerai ke manah dalam sida ngintu sereta ngubat bala ti sakit kena Covid 19 tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Pagi tu kami besampi ke menua Afghanistan ti udah dipegai puak Taliban. Nuan ngintu bala orang Kristian dia ari dipejal sedadu Taliban tu lalu betelai ba bala sida Taliban tu Tuhan, awakka sida ngelala nuan Tuhan ti bendar, Tuhan Jesus Kristus ti endang pemadu iya ngemulia sereta bekuasa ari semua kuasa ba dunya tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ngingatka sida ba ati diri empu, bala kaban belayan, bala pangan ti bisi sakit baikka ba rumah tauka ba sepital. Kelebih agi bala raban gereja Saint Mary ti bisi kena positif covid. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah lalu beri sida pengaga ati ti datai selama ari nuan. Beri berekat ke bala lutur, bala misi ti ngintu sida ba sepital, sereta bala kaban belayan ti ngintu sida sakit di rumah. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami. Enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang nesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi keseruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi. Ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti Pemadu Kuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah nyambut pemeri. Igi nuan Tuhan, semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjukka Nuan. Sampi Tuhan Jesus, Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Semua, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Dalam sekali agi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Aaa terubah iya aaa agi aaa ngingatka kitai aaa iya nya aaa awakka kitai ti baru ataupun aaa ngiga gereja ti baru aaa kita tau aaa scan QR code nya lalu isi pom nya dia aaa awakka aku ulih aaa aaa meda nama kita lalu ulih engkah kita dalam group aaa Saint Mary raban Saint Mary awakka kita ulih input ari aaa perkembangan gereja ya. Lebih agi bala kita ti bedau baptisa bedau confirmation ya. Jadi kita ulih ngisi nya dia ya untuk sida ti baru ya. Jadi aaa scan aaa QR code nya uhh lalu isi form iya. Ya nya jaku uhh keterubah iya. Yang kedua ukai jaku padah ka meri besai terima kasih ngagai semua bala kitai uhh bala kita ti konsisten meri ti uhh meransang lar pemeri kita ya. Kita semampai meri ya setiap hari minggu lalu meri pledge ya dalam ministri kitai. Ya nya meh tanda iman kitai ngagai Tuhan. Enda meh janji iman kitai enggau Tuhan ya lebuh kita ti betetap lalu lebuh kita baptisa ya nya janji iman kita. Nya alai awakka kita terus uhh konsisten meri uhh ba ngagai online kitai. Ya ngagai akaun gereja kitai ya. Meri pledge lalu pia mega meri uhh uhh Sunday service kitai ya. Jadi uhh uhh laban kitai bisi komitmen lain komitmen baru uhh komitmen baru lagi ila meka minggu depan aku malah komitmen baru ti perlu bisi ba kitai ya. Ti perlu dibayar kitai perlu di uhh uhh disikap kitai nyediaka diri ya. Jadi uhh nya uhh jaku uhh jaku uhh padah lalu jaku peransang ngagai kita mega ya. Okey kitai datai ba pengujung awakka kitai terus nerima berekat ari Tuhan. Yahweh ti Triniti ngasuh kitai kering dalam pengarap. Enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai. Lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amen. Menyadi, diau kitai ba rumah enggau selamat betuai ke Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Laban Ya Tuhan. Kuasa.